tere hommikust! Kell on meil 11 ja mina olen startimas Haavojale. Müügis on siis üks väike armas suvila ja tundub, et kuigi on külm talv, siis kõigi mõtted on juba suve peal. Sellepärast, et vaatama tulemas on 9 vaatajat. See tähendab siis minu jaoks 4 tundi suvilas. Aga kuna tegemist on suvilaga, siis on seal hetkel külm. Nii et minul on kaasas termos, sooja teega. Et vaatame, kuidas meil tänane päev siis läheb. No nii, vaade on meil siis selline. Ütleme nii, et lund jätkub. Aga ilus on ka. Õnneks on olemas ka väike abivägi. Varsti näeme, kuidas saab siis kiirelt välja kaevata ennast. Ja mida teeb vahepeal maakler? Termosen. Ja jooksuoja teed. Siis vaat järgmisel. Eks ikka juhtub, et asjad lähevad meelest ära. Aga palun, kallid kliendid, pange endale kohtumised kalendrisse kirja. Mina tulen ju teie pärast kohale ja olen teie jaoks olemas. Tulge ka teie õigel ajal kohale. Õhtu on käes, väljas hakkab pimedaks minema. Kokkuvõtte siis selline, et käis 9 vaatajat. Üks kokkulepitud vaataja jättis küll tulemata, aga selle eest tuli üllatuseks üks vaataja, keda ei osanud oodata. Oli möödasõidul ja tuli piilus sisse. Selline päev oligi. Nüüd on homme kõvasti kokkuvõtte tegemist ja klientidega uuesti ühendust võtmine. Eks siis ole näha, milline tulemus tuleb.